Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yulia N. Rahman, semester 8, jurusan Pendidikan Guru Madrasah Ibtidaiyah di IAIN Sultan Amai Gorontalo. Pada video kali ini saya akan membahas tentang etika batuk dan bersin yang benar. Video ini sebagai salah satu bentuk KKS daring IAIN Sultan Amai Gorontalo tahun 2021. Baiklah, kita langsung saja ke videonya, tapi sebelum itu jangan lupa like video ini dan subscribe channel ini. Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegah dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk dan bersin, gunakan tisu atau sapu tangan. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Buanglah tisu ke tempat sampah, kemudian lakukan cuci tangan sesuai prosedur kesehatan, yaitu menggunakan air mengalir atau menggunakan hand sanitizer. Dan yang terakhir, gunakan masker selama Anda batuk. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.